Автомашина чылай пулнӑран урамсенче вӗсене лартса хӑварма вырӑн ҫителӗксӗр. Темиҫе ҫул каялла ҫак ыйту чи пысӑк хуласенче кӑна ҫивӗч пулнӑ пулсан, халӗ вара Шупашкарта та пысӑк чӑрмав кӳрет. Унсӑр пуҫне картиш урамсенче вырӑнтан хускалмасӑр темиҫе ҫул ларакан автомобильсем те тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсемпе мӗн тумалла? Ванчӑк чӳречесем те ҫутӑ хунарӗсем, шӑтӑк урапасем тата тутӑха пуҫланӑ тимӗр. Ҫак паллӑсемпе автомашина темиҫе ҫул вырӑнтан хускалманнине ӑнкарса илме пулать. Вырӑн йышӑнса килпетсӗр ларакан техника ҫинчен вырӑнти администрацие е патшалӑх инспекцине пӗлтермелле. Ҫынсен ӳпкевӗсене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн автомашина хуҫине шыраҫҫӗ, урамри техникӑна илсе кайма ыйтаҫҫӗ. Анчах та уйӑх хушшинче хуҫи тупӑнмасан, ҫырусене хуравламасан автомашинӑна Лапсарти ятарлӑ лапама илсе каяҫҫӗ. Шупашкарти Мускав район администрацийӗн пай пуҫлӑхӗ Юрий Константинов пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул юрӑхсӑра тухнӑ 17 техникӑна эвакуациленӗ, кӑҫал, ҫиччӗ. Инҫе ҫултан таврӑнсан палӑртнӑ вырӑнта хӑйсен машинине тупайманнисен полици дежурнӑй пайне шӑнкӑравламалла. Кун пек чухне машинӑна эвакуациленӗшӗн тата стоянкӑра тӑратнӑшӑн тӳлеме тивӗ.